Talofa o atamua le Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai le whaafonga. O loo tau sa ilia leo leo ale malo New Zealand se tasi na ia puea se ata pena va aitino ili taimi na lave vea ai ta avale au kilani i saute ile fiafiana nafi luono au kuso lua o lua faa. O le wha lave le peo na li patia mai ile New Zealand Herald mai le tusa o le ono ile fiafi wa toa tolu ila tau maali liu ai tinga aina le telo pase se le loli ma le van na afia. Ua maua mai foi moli mau o le toa lua o le toa tolu o maali liu o ni ali fai ngadwe ngā tui Samoa. O lo whaawa waio na maali liu tangata fai ngadwe ngā tui Samoa ua mai tawina o lo whatalia i lava le umane o se whaalawelawe i Australia e maali liu mai ai se vaenga o fai ngadwe ngā whaavai taimi ai tali atu New Zealand. Ai o whaalawelawe tau ta avale lava lea o lo mafuli i ai le mau o so i fua o whanau o Samoa. Pei tai, o whaafita uli o lo tua i ai e pei o le whasi tangata o le tau i fusu, sa waina, whaao o lima mātanga, o le whaao o lima onga, o le ona nā wha malomaloa, o le lima tango vale, o le o i tua maleto e fo i ana i kampani na avatua i ngā luenga, o le malepe ulu ngā lii, o le maitanga, o le le ai o se malamalama i tula fono, o le le ai o se whaaliliu upu i ngana Samoa, malangona o le fefe, me ai, ni isi nao whaale tonu, o lo moli mawina le pa anga le atamua ni usi whanau whai ngā ruenga, whaavai taimia e a Samoa, o lo autova atu i New Zealand ma Australia. Ua whaamatu atu le malo, le filina o tangata e o i ngā ruenga whaavai taimi komiti whaaitu malo, e ese mai le au whai pisinisi o lo o whaawau lava, ona o lato lau tangata i ngā ruenga whaavai taimi. Ai, o le toa lua lea ua moli mawina mai le mali liwai ana nafi whaalawelawe atu i ta avale mai New Zealand, ua momoli atu ai nei wha mawhanwhananga, ai o wha maisenga i mātua, ai o ainga loto wha avau, ona o le mawhtanga ua motusia, talu le maliu wha afuasei. Nisi o tala, le ua wha awau mai le parlemene o Samoa ilan whontanga masani o lo wha awawai, ona wha tala no le tulafono toe teu o le tulafono, o wha masinonga o whanua maswafa, ma le tulafono tu mau, le wha vae lua o lua wha. Na si isi iai la aunga ma la fonga le maota, e peo na moli mawina le sui o le itu malo ano ama atasi, le afionga ala i asa se pulona monanu, ma le minister Carpeneta, le sunga ala auli al mali e topola ta ivao le watea Fosse Schmidt. Sa uno ala i asa o upu maasani le tunuu, e sui whainga etu mau wha avai. Ia leo wango fosi la fia Samoa. Kwa umange anga sui le lua o, a lewo la koe sui le lua o lu wha. Wali li waila le upu. Sui whainga koe, sui wha vai. Le mele la iei. Ia e whaingo fia. Le fo ka ua le lua afes furuongo. Ai maise le au ko waa mai o loia. E le au wai wha masinga. Le ala le mele nga o, iei le mele. Paho al palmengi. Mele i loa i kangaka. E iei le bebe. Le pule ngā mai le parlemengi. E le maua isi whaarapo konga. The arm of the parliament. E iei fwoi longa marosi. Ngā ke whai ai le mea. Le lau koe o mai kukongu i. Le koe mai kongu i. A lua vai kolua e whai ai le suinga. E maua le marosi anga le malo. Se whainga malo. E whai ai le suinga. Suinga i loa i kangaka i lea kaimi. E mangui ai. A wapo le ale au le lei al kula fongo e kumai. E le kei whai kakolo ia. E iei ala kamai vai pangoa. E sao ai e ke e ai e wai le ako koa. I le ako kose e kula fongo e mai. Wa ku lunga le si sui whai mai o le kula fongo le ang whai inga i le tapipi. Ia le maanga i o le longo malu i o. Sao nganga le whakwa wha mau iak. E oso ero ka fia awa iaku i o le bea sa mai. Ai a ku lunga la lau mai o le mele nga whai inga ai. I le ai ama se ngau alofa. Ngā le ngau maka. Ma le fia oso lo ka le fia fongo i ko ngā wha upunga le rafo mai. A le ka kelo ai lua vai kolo e pase le mena. O le fesili. Wakoa. Kako wo upu sa. Lau whionga le fonga ngai kula fonga kuma.
Peita il whao i la veal minsta o kāpeneta le sunga la au le mali e toa, e wha manatu i le sui o anoa maa. Le ua sau noa le sui mano. I le ise si ma losi sili atu e lo pale mene o le tunu, e sao. Ma le fono sili nene in tato o mai. Li poi upu e tausi ai le manuia, fi le mu, ma le nofo whalo whani o Samoa. Fono le nei. A tato tiro la mawili, ili vai toa le lei, o le mafu angol ve vesi le ve vesi ai nei. E le i a toa le filinga o le tafa tolu o le whainga malo. O lan me le tu, a le ta tiro tusi. La tau ne le saingil tusi. La tau nei o lo lato fa foi ina, le fa amsinonga mawalunga ma le fa amsinonga a toa Samoa. O la tarina mai. Ma tau te ena, le te wino le tu la fono le mele la fai il palme. Ina nei momoli, vai malu i puenga le upura il palme, mene la fioma il fono fetalai. Ese mama, ma kumar suile sa uma. Ai momoli i le awal. Ole mea makui, ole mea ngai fai il mele. Ma sui se i fa Sai fa mana matupea. Sai fa mana matupea. Tanga le fa fonga le tunu. A faina ia tātou, le ova ma le lua vai tōrua nofo inga le tauni. A te le tunu, au ala whaanga se ina le marusi angana. Le sa mātou tū mai ima olo, le tinu umwhi mei. Ma ia whaamanatu i le mauta sa te elo ia o whaamasino e au fiai ma le whaamasino sili, peitai. O fola mai nei il whaipule o anoa maa, o le aalu e sa ili mai le atunu nisi na langolangoa le natu la fono. Peita el fatal noanga le pe na moli mau le minista i le parlemene na nafi le sunga la auli na fatu a o fesilingia le tunu i se la tofina ngalo ai wa umma o na faia matusi le tulafono ma ia tu wa ia ile se le tulafono na fafau ma fa nga ai le malo sil parlemene peita into e moli mau lava le fai pule o ano ama atasi le fionga la ia sai la na sa noanga le parlemene na nafi o le tulafono lea ele itasi ia ile tunu ma ia whaailoa fo ile mauta, o lona ia nuu e mau ese. O te tolo le sa lulu le whailoa i ngā palmene e whaawa wai, le whaatala noa ina o le whaitaunga whaalua le pili tau te wal tulafono, o whanua masuafa mal tulafono whaamai o Samoa lua o lua wha. Peitai, i le whaamala malamanga le whionga le palemia fia mena o mi mata afa, i le tulafono tau whaofi o tau teunga o le whaamai lua o lua wha, lea ua whaitawina i ona whaitaunga whaalua. E le nā ma le laina ma ua nofo sila fia fo ile ma marua le palmene e tu sai ma teuteunga i lo tātou tulafono whaavaile e sa pasia ia te sema lua o lua o. O le nei tulafono whaatasia i ma le tulafono whanua msuafa lua o lua o, ma le tulafono le whaamsinonga soli ngā tulafono lua o lua o, po o le Judicator Act lua o lua o, na afiaile tu tino mawai o le whaamsinonga Judicial Arm of the State i ona tūlanga au tele wa afiaile tu e suia o le whaatulanganga po le structure le whaamsinonga Samoa ai maise le whaamsinonga whanua msuafa e le ngata i lea o teuteunga i mtafa yoi ma lo si angampu le ngā jurisdiction ma ia inga i tōwhinga o le whaamsino whaapea ia inga mo le umia o tōwhinga whaamsino savalia nei le tolu tau sanga talo na amata whaamalu nei tulafono mai lo mata i tuina pea nisi o vaenga e mo o mia o na toe whaaleia whaapea lape po o vala whaaltulafono e mo o mia ai on toe whaia iai teuteunga. O nei vala whaaltulafono e patino i tō whingo whaamsino e meise a iainga mo le whaamalolo le tu mau mo le avaseina suspension and removal o a iainga mo le umia o tō whinga po terms and conditions of tenure au fiai matutongi o le aunga autula nei tulafono tau whaofi e whaapea pe un sao no le whangol palemia ia toe whaafoi le whaatulanga po le structure o le whaamsinonga Samoa i le tūlanga sa iai. O se tū mawai e tasi one judicial branch mai e whaululu il whaamsinosili a ele o le lua ulu il whaamsinonga e pei ona iai nei. E tū maupea le iai o le pulenga tu to tasi exclusive jurisdiction a le whaamsinonga whanua mswafa e tango fia imta upu tau swafa matai ma whanua po ele whaalenga nuu ai o le ato e whaofi ma ia le iai o le pulenga whaamalu supervisory jurisdiction al whaamsinonga sili ma le whaamsinonga o talsanga i lungo le whaamsinonga whanua mswafa ai maise pe a awhia ia tau whaalwhaavai ma le whaawinga ina o ai inga o le whaavai
le ato e te wina mta upo wha pui pui tasi o le whaamae ina ia le mawhai so stangata untu inatu se talo sanga le whaamsin sili i tau alumanga tau ina ia whaamaluina mwhaamalu siai ana ia tau e pei ona ia i lalo le vaenga lua le whaamae mai o le au fiai ma mta upo tau ilo ilonga judicial review proceedings e mafua mai ona oni whai unga le whaamsinonga whanua maswafa wa fiai ia tatau.